28 de noviembre, Día de las Personas Sin Hogar, Hoga'ỹva Ára. Che mitã'írõ ahendúma ñanembovyhague Tupã jaiko hag̃ua oñondive mborayhu jekupyty vy'a ha tekojojápe, peteĩteĩva ijyvýpe ha hogami pepovýpe. Ha jepémo péicha oje'e, maymavénte jaikuaa hetaiterei oĩha upérupi ñande rapicha hoga'ỹva ha ohasáva umi ára teko'asy tyre'ỹme. Ñambyasýngo jahechárõ tapicha oñemosẽva ogami oikohaguégui virumi ndoguerekóigui, ñemotĩngo ohasa ha jepémo ipy'akangy, hesay ha ipochy osẽ jepiveguáicha oheka ambue hogarãmi, ikatutahápe oikojey óga jára oipota peve, peichaiténgo ojehu umi tapicha hoga'ỹvare. Ajépango ijetu'u hoga'ỹva rekove, ndojuhúiva jyvyrã ndohupytýiva pytu'u, hembiayhúndi oiko hag̃ua. Jekupyty, kunu'ũ, tesãi ha torypápe, Tupã oipotahaitéicha opavavépe g̃uarã, ha topa jeiko asy, ku guata kane'õite, oikutu ha ohapýva hoga'ỹva rekove.